Okwiruka kutakatandikire, abairuki baabanza kukora ebisasayizi kandi aba barimu Rob Walker orikugambirira omuzaano gw'okwiruka aha za TV orikumanywa kurungi ahabw'okugamba gye aha bairuki ba Uganda omu mpaka z'aha rurengo rw'ensi yoona. Okwiruka kw'eriizooba kwaba kuri okwa kiromita ana n'ibiri, 21 hamwe n'eitaano kandi Rob Walker owayetaba omu kwiruka kwona niwe yasimbura aba kiromita itaano. Empaka eza kiromita ana n'ibiri zasingwa Vitalis Kwemoi arikukuratirwa Benard Cheptoch hamwe na Kimayo Shetrach. Ez'abakazi zo zasingwa Chemonges Viola owakuratirwa Rosena Jepsegei na Cherengat Prisca owakwata ekyakashatu. Eza kiromita 21 zasingwa Abel Chenbet kandi ogu yakuratirwa Ben Cherimo Somiko reero we Norman Kipyeko yakwata ekyakashatu. Was not easy because we were more than 50 and all of us we were in top shape and and was really too tough because of also my friends also was also dying. Abairuki bataano abaasinga omu rurengo rwa kiromita 21 hamwe n'eitaano baaheebwa cheeki ya miriyoni itaano kandi abaabakuratira abantu bana buri omwe yaaheebwa miriyoni emwe. W'omusinguzi wa kiromita 42 omu bashaija hamwe n'abakazi yaaheebwa miriyoni munaana kandi Walker niwe yaakurira okuheereza abasinguzi ebiconco. There's a surprise waiting for you. I love this place. I love the people, I love the landscape. The one thing I would say, I wasn't perhaps loving the high altitude in the last 5 kilometers, but I did it and I was the first Muzungu to finish. Come on! Because marathon egi eri aha ngu twapromotinga ebyobuhangwa ebiri omu Rwenzori na n'ebicweka ebindi ebigyetorire byona. Marathon eno ebaddemu companies nga bitaano ebadde ekola mu bintu byonna, media, ba influencers, ba supplying for food, Swangz. Bobalaba companies, ate bwolaba Swangz yokka erina companies nga 100. Excitement.